Bismillahirrahmanirrahim. Wa in mata li taqsirihi, nyang inan, bi alla yakuna ma'ahu sikinun wa hiya tudzakkaru wa huwal ghalibu wa tu'annasu. Summiyat bidzalika li'annaha tuskinu hararatal hayati. Wa midyatin li'annaha taqta'u muddataha. Au ghusibat minhu walau ba'da ramyi. Au nusibat bi fathin fa kasrin fil ghamdi ay ghilafi bi an alaqat fihi wa asura ikhrajuha minhu. La, walau li aridin ba'da isabatihi, lakin bahasal Bulkiniyu fihi wa fil ghasbi ba'da ramyi annahu ghairu taqsirin haruma li taqsirihi. Dan jika mati ianya binatang, binatang bajan, ka lheueh rom, arsala sahman, ka lheueh timbak, ka lheueh peulheueh asèe atau cicém untuk saboh-saboh buruan, keunong maté, hana meurumpok hayah mustaqirrah. Nyang saboh surah jaweueb jih halla, ka hareukat mat saboh watèe geurumpok, atau na hayah mustaqirrah tapi han mungkin geusie dan hana taksir, dua boh kait. Hayah mustaqirrah mantong, tapi han mungkin geusie dan gobnyan hana teugeusie. Contoh hana teugeusie, sikit lam sarong geusuet iteubiet. Ataupun geuseutôt takue. Kon takue gadôh, takue rhot. Bak binatang geuraba-raba takue, meuraba di punggong. Atau geupeuhadap kiblat. Atau rhot meubalek takue uyueb. Peureulèe geupeubalek lom na ibeudôh takue, takue u ateueh. Han meurumpok sie. Nyan meunyoe lagèe nyan keuadaan haleue cit. Ataupun na saboh surah teuk, teuga that binatang mantong jiglueng gobnyan, ho nyang geujak trok jigawoe gaki jih. Ataupun kana soe baroe raja rimba keulong ikeu jih. Bèk keukah idong rimueng inan. Hana seumpat geusie ka maté haleue cit. Nyan nyang ka likot. Uroe nyoe jika maté ianya buruan nyang ka lheueh keunong seunjata ikab lé asèe atau iklok lé kleueng, maté hana meurumpok hayah mustaqirrah karena taksirnya seseorang. Haruma keudeh jaweueb tu. Ya, surah taksir dengan bahwa tidak ada besertanya itu sikin. Sikin bak aparat oh. Dan geuheuek aparat oh ilèe. Iga nyan pih ka hék, ha, ék meugeuraéh. Oh, geujak kai teubiet reuôh. Dan dianya sikin dimudzakarkan, dan dianya itu kebiasaan. Geupuwoe dhamir mudzakkar dan dimuannaskan. Geupuwoe dhamir muannas. Pakon geukheun sikin keu alat nyang tajam biasa siblah mata, meunyoe tajam bandua blah kreh. Karenanya sikin, ha, ka geumuannas. Wa hiya tudzkaru fi muannas cit nyan nyang gura. Wa hiya tudzakkar, dan dianya sikin, dianya geupuwoe dhamir muannas, geupeugah tudzakkaru, dimudzakarkan. Hak lagée nyan ayat bak itu. Wajah tasmiyah alat nyan sikin, karenanya sikin dipeuteunteram panas udeb. Meunyoe binatang teumasok manusia, meunyoe udeb seuuem kan, soe na tom jak mat ureuëng maté. Lagée éh kan? Deungon sikin bunoe panas nyan hilang. Dan na geupeunan lom alat nyan si Madiah, kon Muhammadiyah. Baréh kiban roh Midiah. Wajah tasmiyah sikin deungon Midiah, karena Midiah memotong ia akan masanya udeb. Abéh masa udeb deungon keunong ata nyan. Au. Surah taksir nyang keudua bunoe hana sikin. Ghusibat minhu walau ba'dar rami, dirampas orang akan sikin daripadanya seseorang walau sesudah lontar, lontar panah, ka irampok sikin lé gob. Atau meukeunat, meukeumat ia sikin dalam sarong. Geusut, sut na teusut tan. Arti ghamdi ghilaf, sarong. Dengan bahwa meusangkot ia sikin dalamnya sarong dan sukarlah oleh peuteubietnya sikin daripadanya sarong, walau karena sesuatu yang datang, barokon item, watée nyan ka han item. Ba'da isabatihi, walau sesuatu yang kejadian sesudah kenanya buruan. Panah ka lheueh keunong. Peue lé kejadian hingga sikin han mungkin lé geusut daripada lam sarong. Tetapi geubahas lé Bulkini pada masalah meukeumat lam sarong dan masalah irampok sikin, meunyoe ka lheueh rhom, bahwa sungguh tiap-tiap itu bukon taksir. Padum boh surah nyang ka na likot, hana sikin, irampas, meukeumat lam sarong. Nyan hareuem binatang nyang ka lheueh keunong panah, ikab lé asée atau iklok lé keuleugeng, karena taksirnya seseorang. Wa qad yusykalu, dan kadang-kadang dimuskil orang rampok. Nyan ka sikinah lagoe. Bunoe hana ta, nyang peue jeuet ka na ta. Nah, inoe. Dan kadang-kadang dimuskil orang rampas sikin dengan dipadok lé hail di antaranya dan antaranya, kama marra. Di likot, di Keucamatan Awin Tanaa. Surah hana taksir, teuga that mantong binatang nyang meulawan, han mungken geusie. Nyan saboh teuk au hala bainahu wa bainahu hailun ka sabu'in. Dipadok di antara ureuëng keuneuk sie dan antaranya binatang nyang geuneuk sie oleh sesuatu nyang padok seperti rimueng. Nyang likot. Meunyoe nyan hana taksir kan? Maté ju keudroe jih, haleue. Di sinoe ka gadôh nama holi. Masalah dirampok sikin. Meunyoe ka irampok sikin, berarti kan bacut saho deungon na rimueng bunoe. Sikin ka hana lé bak keuieng, ka irampok. Hareuem, karena taksir nyang rampok gob. Kon geuh nyan, kon bacut saho deungon ipadok lé rimueng. Nyan muskil. Pakon beda huköm. Meunyoe jidong rimueng hai bicok, inoe pajoh keu jih, hana taksir. Irampok sikin ka taksir. Muskil inan. Wa qad yufraqu. Dan kadang-kadang diparakkan, yufarraqu payah takheun. Yufarraqu. Na beda di antara dirampok sikin dengan dipadok lé rimueng. Dengan peue diparakkan, dengan bahwa sungguhnya ureuëng pemburu ju beserta ipadok lé rimueng, hana dihetong gobnyan sanggob di ateueh sie binatang dengan satu wajah pun. Ka idong rimueng hinan. Nyan hana pat teukeudi gobnyan keu sanggob geujak sie. Dengan bersalahannya pemburu beserta tidak ada sikin. Hana sikin kan juga lakée bak gob. Meunyoe ngon rimueng ho, lakée-lakée bak gob. Bak droe payah talakée meunyoe item bi. Bék keukah keu lôn uroe nyoe. Nyan parak. Parak asai kana biôh mantong ka jeuet. Yang tetapi parak jih harus memberi bekas kepada berbedanya hukum. Bék lihat parak anteuk hai rimueng na bulée, sikin hana bulée, nyan boh soe payah tajok. Nyan ka saboh parak. Hana geuanggap sanggob meunyoe padok ngon rimueng. Meunyoe hana sikin, mantong geuanggap sanggob. Meunyoe hana geusie, berarti taksir. Kemudian ulôn kalon na ureuëng laén nyang geuparak cit deungon bahwa sungguh rampai sikin itu kembali kepada pemburu. Irampai sikin lé gob. Berarti gobnyan taksir. Dan mana hail kembali kepada buruan. Didong rimueng bunoe. Nyan buruan han mungken geucok. Kon bak droe gobnyan teujadi taksir. Nyan na ureuëng parak lagée nyan. Dirampok sikin kembali taksir kepada ureuëng pemburu, meunyoe dimanak lé hail rimueng bunoe kembali kepada buruan. Wa huwa makna ma farraqtu bihi. Dan dianya parak yang kedua itu satu makna barang nyang ulôn parak deungon nyan barang. Nyan Ibnu Hajar. Nyan saban ngon lôn juga. Di gobnyan kan la yu'addu qadiran meunyoe rimueng. Meunyoe sikin mantong yu'addu qadiran. Nyoe ureuëng keudua nyoe geupuwoe-puwoe mantong. Meunyoe ghasab kembali kepada soe bunoe, pemburu. Berarti kan makna hana sanggob. Meunyoe rasa sikin. La yu'addu qadiran. Meunyoe jimana lé ha'il mantong yu'addu qadiran. Wa illa lam yattadhih. Meunyoe kon lagée makna talôn peugah bunoe, parak nyan hana jeulaih. Dan kalau dirhom oleh pemburu akan buruan, maka dikoh ianya pemburu akan buruan dua nisfu, yakni dua potong. Teuga that leumbeng, watée keunong buruan putôh dua. Walau mutafawitaten, hana sabe, dua hana sabe, brat ukeue atau brat u likot. Kon óh watée geukheun nisfaini nyan beutimang i teungoh. Kama yufiduhu ma dzakarahu fi ibanatil adwi. Seperti barang yang memberi faedah akannya barang oleh barang lom. Le-le barang hana peue-peue. Tapi baik barang yang sama-sama. Geusebut nyang musannif akannya barang pada pubaén anggota tadi. Hana musti beupaih bak persendian atau beusabe keue ngon u likot dan beri paham takbirnya musannif Nawawi dengan qaddi annahu lam yabqa fi ahadihima hayatun mustaqirrah. Sesungguhnya pekerjaan hana kekal pada salah satu daripada dua potong bunoe hayah mustaqirrah. Keunong tumbak bak badan putôh dua. Meuleuphék aju jeuet, meuleuphék dah kan. Nyang blah sikhan u punggong hana mumèt lé. Adak na mumèt-mèt bacut teuk sikhan u ulèe pih lagèe nyan. Halla jaweueb bunoe. Ha, meunyoe watèe irhom ngon tumbak, ngon leumbeng, ngon tumbak ngon leumbeng saboh, panah, peudeueng, ngon peudeueng aja irhom. Putôh dua, haleue. Karena hasil jarhil mudhafif, karena hasil peluka yang mempercepatkan hilangnya nyawa. Meudum keunong tumbak mantong hana putôh dua ka haleue, pulom putôh dua. Dan kalau ipubaén ianya pemburu daripada buruan akan saboh anggota lagèe jaroe. Na jaroe pih bak binatang. Geutanyoe biasa takheun gaki keue. Lam kitab jaroe kheun, jaroe keue. Dengan sebab luka yang mempercepatkan mati. Makna mudhafif ai qatil lahu halan. Membunuh baginya buruan pada waktu kena. Waktu itu ya, waktu kena senjata, kena senjata. Haleulah anggota dan badan. Gaki, jaroe ka putôh, nyan jipeusapat laju. Haleue bandua. Ai baki makna badan hinoe, roh cit gaki lhèe boh teuk. Kon badan mantong. Karena ma marra, bah sungguh mahal sembelihnya binatang yang liar, itu seluruh badan kon bak takue lé. Termasuk jaroe, no. Ataupun dipubaén ia pemburu akan buruan, anggota buruan dengan kon mudhafif, luka nyang hana bagaih maté, dan hana dipeuleumah ianya senjata akan dianya, hana dipeuleumah ianya pemburu aju akannya buruan. Putôh gaki keue siblah. Meunyoe putôh sagan saban ngon bunoe. Putôh ngon hana putôh hana kalon. Posisi luka nyang kalon. Luka mudhafif atau hana mudhafif. Tsumma dzabahahu. Kemudian karena hana lom maté, hana leumah geusie, ia pemburu akannya buruan. Ataupun geupeuluka lé pemburu akan buruan akan luka nyang laén yang mempercepatkan hilang nyawa, hareuem anggota dan halal nyang keutenggilan. Pakon hareuem anggota? Karena anggota itu dipeubaénkan daripada binatang yang masih hidup. Anggota nyang tacok bak binatang nyang mantong udeb bangké kan? Karena hana teupat maté. Pakon haleue nyang keutinggalan, nyang kon gaki keue bunoe saboh, karena wujud sembelihnya, karena na geusie. Sembelih dengan sembelih, karena terdapat sembelihnya dengan sembelih atau dengan tasfif. Jeuet nyang karena na dua macam. Karena binatang kleuet, meunyoe meuteumé koh takue, takoh takue. Hana meuteumé koh takue, tapeuluka pat-pat seluruh badan jih, pat-pat mantong yang mempercepatkan teubietnya nyawöng. Nyan meunyoe hana leumoh bunoe. Bandua hana, tasfif hana, leumoh hana. Meunyoe seumpat geusie atau peuluka laén nyang mudhafif, hareuem anggota haleue nyang laén. Adapun apabila geupeuleumoh lé pemburu akan nyan binatang, lheueh keunong bak jaroe jih ka leumoh, tapi luka hana tasfif, ta'yinlah oleh sie, hanjeuet cop pat laén, top pat laén. Maka jika hana mungkin daripada sembelihnya dan maté ia, sembelihnya buruan dan maté ia buruan dengan luka yang pertama, haleue seluruh anggota dan badan. Karena luka yang terdahulu seperti sie cit pada jumlah. Dan kheun ki bak surah hana meuteumé sie, maté keudroe, hareuem anggota, dan dianya itu muktamad seperti barang dalam kitab Raudhah dan lainnya, karena anggota itu dibainkan daripada batang, ya, batang binatang yang masih hidup. Nyang lagée nyan meunyoe kon meutuka huruf gadôh, binatang, panyang that, disingkatkan batang. Ai binatang. Tak ai lain. Nyoe baru peugah cara seumeusie, meunyoe binatang nyan mungkin tasie, pat tasie. Dan bermula penyembelihan seluruh binatang darat, kleuet atau jinak yang sanggup ia seseorang di atasnya sembelih dengan memotong seluruh halkum, dan dianya halkum, hulkum peue? Lam Quran hul, idza balaghatil hul, nyoe, Waqiah. Ka tinggai keu aneuk miet kah? Itanyoe hana keu lé. Dan dianya hulkum, jalan keluar nafas, yakni majra. Majra meunyoe makhraj iteubiet mantong, hana itamong keunan rot, itamong rot punggong kadang. Geu-oi teuk dengan majra, teubiet tamong. Keumpat beda. Hana teuseut lé, hana ureueng tu. Nyan ngon ukeue nyan jeulaih laju, majrahu dukhulan wa khurujan. Makna makhraj, tempat berlalu nafas, nisbah masuk dan keluar. Nyan hulkum bahasa Arab, halkum bahasa Aceh. Meunyoe ata tôb ulée ureueng inong watée seumayang? Oh, la ilom. Beuputôh seluruh hulkum. Wa minhu al-mustadir an-nati al-muttasilil bil fam. Dan siteungoh daripada hulqum, watée geukheun siteungoh, kon nyan mantong, roh laén, bulat, timoh, meusambong ngon babah. Naték hana jadéh timoh, murtafi'. Nyang toe ngon babah, makna muttasil ka meusambong ubé buet. Kal muttasil, hai tapike, cukôp le makna meukeusud. Geutuléh laén, meukeusud lah. Kan meusambong toe. Meunyoe meusambong ka hanjeuet mupaseue. Nyoe kan? Nyoe ka jeuet mupaseue. Nah, hulqum bagian ateueh nyang toe ngon babah. Nyan hulqum cit, berarti jeuet takoh-takoh binatang toe ngon babah. Karena hinan na cit hulqum. Sebagaimana barang yang menunjuki di ateuehnya barang oleh kalam ahli lughat. Nyang lagée nyan nyang na geucok makna lughat. Bak ibarat kitab. Ibarat kitab hulqum kan? Geucok makna lughat. Meunyoe bak lughat, nyang kheun hulqum syumul kepada nyang u miyueb dan nyang u ateueh ka toe ngon babah. Wa tusamma al-harqadah, dan dinamakan akan tempat nyan akan harqadah. Na baréh di dalam patah ha dan patah qaf. Dua boh nyang geujaga, laén hana geujaga. Harqa, ujong jih hom, dih, dah, terserah. Aqdatul hanjur, ateuet hanjur nyan hulqum cit, ateuet jih. Peue gatok meunyoe bak ureuëng tanyoe? Ragam gatok nyang takoh. Soe na tom raba manok ngon kaméng na gatok nyan. Nyan keuh na takoh. Famata waqa'al qat'u fihi, nyan kan harôh lé. Maka bèk takheun lé meunyoe harôh. Kapan-kapan terjadi potong padanya harqadah, niscaya haleue. In lam yatakharram minhu syai'un. Nyang ka hana mampu makna. Ka payah kalon kamus. Kharama. Na di dalam hana payah lé. Yakni in lam yabqa minhu juz'un lam tamurrus sikkin alaih wa lam, peue nyan, yasum. Bèk tinggai meubiu. Ya, pakriban taboh makna, ya. Maka kapan-kapan terjadi koh padanya harqadah, niscaya haleue ianya binatang jika hana tinggai daripadanya harqadah oleh sesuatu. Beuhabéh putôh mandum. Bèk na tinggai. Seperti barang yang menunjuki ateuehnya barang oleh kalam ashab. Nyang kan pidato nyan. Kan pidato tulisan. Tulisan para ashab dalam karangan gobnyan dipahami kepada beuhabéh putôh mandum. La siyaman kalam Al-Anwar, leubeh-leubeh lom kalam Yusuf Ardabili dalam kitab Anwar, dengan bersalahan barang apabila terjadi koh pada ujong lidah, ujong lidah rot dalam, ujong lidah rot dalam, nyan meukoh kon hulqum, nyan hana haleue. Dan yang kharij daripadanya lidah kepada jihat mulut. Lidah nyang ka lam babah keudéh meukoh. Dan dinamakan ujong lidah nyan akan hirqid. Ya, mubalek baréh mantong. Harkadah laén ujong hulkum, meunyoe ujong lidah u dalam geukheun hirkit. Kasrah bandua. Kama fi takmilah Saghani. Baréh nyan dabit na dalam peue kamus nyan. Hom, ka teuntée takmilah ilée nyang ureuëng karang jih Saghani. Wa hadza wara'al harkadah as-sabiqah, dan ini hirkit diduek di likot harkadah yang telah lalu. Teuh keue teuh likot. Peue watée tapeuéh binatang ka u ateueh takue, nyan diyueb. Hana meutupat nyang ka nyan seutôt droe pai dua. Na dalam hai. Fi jihatir ra'si. Berarti meunyoe harkadah miyueb bacut. Meunyoe hirkit u ateueh lom ka tom ngon ujong lidah. Si ujong lidah mana ya? Nya. Ujong lidah. Han haleue meunyoe ujong lidah meukoh. Musti hulkum, uyueb lom. Wa kullul marik, dan beuputôh lom mamandum marik. Wa huwa majra ta'am, marik, mari'i, wa kullil mari'i dengan hamzah. Dan dianya mari tempat lalu makanan dan minuman. Dan dianya mari di bawah hulkum. U likot, makna u bawah nyan keudeh u dalam. Meunyoe hulkum brat u luwa, nyang kreueh nyoe. Nyang gura hana tapike dan hana perlu pike. Pakon tempat keluar masuk nafah kreueh. Tempat keluar masuk makanan leumiek. Jawab. Meunyoe tempat masuk makanan kreueh, meusangkot. Kheun awak jinoe hana elastis. Meunyoe maréh perlu keu elastis. Raya ta'ab pih lewat, ubeuet ta'ab pih lewat. Kadang na saboh watée pajoh bu meukarat-karat. Ta'ab beuleu-leu aju. Meureupah-reupah bu awak jamaah tabligh. Saboh talam rayeuk. Teuma pakon beuputôh bandua pue, baru geukheun sie bak syarak dan baru haleue. Karena udeb hanya sanya abéh udeb dengan segera, dengan tapeu adam keduanya maréh dan hulkum. Binatang, termasuk ureuëng watée geukheun binatang, meunyoe peureulée beucepat maté, nyan keuh tapeuputôh ata nyan ilée. Meunyoe takoh aki kadang han maté. Takoh jaroe han maté. Dan disyaratkan tamahhud qata'. Tok-tok. Pakai tok-tok. Tok-tok koh. Bék meujampu deungon kon koh. Oleh karena itu, ya, nyoe tafriq di ateueh beutok-tok koh dan deungon koh mantong, bék meujampu ngon laén. Putôh maréh dan halkum nyang mengakibatkan jih maté segera. Maka jikalau disiek ia seseorang dengan sikin yang diberi Racun. Peue? Bisamin maujin. Muhin. Dengan racun yang mempercepatkan mati dan mudah mati. Haram. Haruma mantong. Bak sikin taboh racun nyang cepat maté binatang watée keunong racun nyan. Nyan ka kombinasi di antara koh dan racun. Hanjeuet lé, karena geusyarat beusidroe katak untuk maté. Dan disyaratkan lom wujud hayah mustaqirrah ketika permulaan si khassah. Bak phon mantong beuna hayah mustaqirrah, tarok-rok laju. Lé nyan masuk dalam harkat mazboh. Nyang kedua syarat. Hana lé. Qalahul imam. Nyang bak teuntang geutamah khassah, Imam Haramain. Wa huwal mu'tamad. Beuna hayah mustaqirrah pada permulaan sie, watée ka teungoh geurok-rok, enteuk ka mazboh nyan hana peue, penting bak phon sie mantong. Mu'tamad, khilaf bagi man yang berkata ia man tidak boleh tidak dari kekal hayah mustaqirrah kepada tamam sie. Putôh, putôh mareh dan halkum beumantong hayah mustaqirrah, lheueh nyan baru masuk dalam harkat mazboh. Nyang keuh surah tameureupah-reupah ngon kaméng, manok, keunong moto, meureupah ngon Malik Mawon sebenarnya jih. Na roh Malik Mawon roh bak cok nyawöng ata nyan. Roh. Tapi ya, aba kon komandan. Le pembantu. Wa sayati nadbu isra'il qata, dan akan datang sunat menyegerakan potong dengan kekuatan dan menekan nisbah pergi dan pulang. Nyan keu ureuëng. Pergi dan pulang mata pisau, rok-rok. Beuteuga ureuëng seumeusie, bék ureuëng seumeusie, ureuëng ka lumpuh jaroe. Ureuëng nyan keu ka han ék geuteugon kan? Ya, ureuëng nyan beuteuga, beutajam, rok-rok beutajam dan beumeuteugon bacut. Dan mahalnya sunat segera potong dengan kekuatan dan meuteugon bacut, illam yakun puan. Kacamata ka baru, tapi han deuh kiban cara. Bita'annihi fil qata' yantahil hayawan qabla tamami qat'il mazbah ila harakatil mazbah. Mahal sunat tapeucepat koh, jika tidak dengan perlahannya koh, jika tidak dengan perlahannya seseorang pada koh, sampai binatang sebelum sempurna koh, mazbah tempat koh, tempat sie kepada harkat mazbah. Binatang teuga that mantong, nyan nyang takoh bagah-bagah dan tateugon bacut. Meunyoe binatang ka lapée, adak milék-milék tasie. Kon ka kon nyan. Meunyoe tapeumeulék bagah maté, ha. Mahal geuyue segera sunat. Mahal sunat segera, adak tapeumeulék pih até tasie, han awai maté ngon tasie. Muphom, eh? Sunat tapeuseugeura koh meunyoe tapeumeulék, tateumé cit, tateumé cit sie, han awai maté deungon sempurna sie. Surah nyang uyueb, meunyoe tapeumeulék, bagaih maté deungon sempurna sie, gohlom abéh putôh maréh dan halkum jih ka, ha, tatarupah bunoe, tarupah bak Malék Mawöt. Nyan kon sunat segera, wa illa wajaba. Meunyoe bagaih maté eunteuk deungon peuleuheun-peuleuheun, wajéb segera. Keempat, surah reupah ngon Malék Mawöt bunoe. Dan bermula mahalnya sunat segera, jika tidak dengan perlahannya seseorang pada koh, sampailah binatang sebelum tamam koh teumpat sie kepada harkat mazbuh. Awai dimeuuléh. Nyan meuuléh bahasa Aceh. Bahasa Indonesia apa? Ka putôh, putôh kalam lagi. Wa illa wajabal isra. Wa illa, meunyoe lagée nyan, bacut-bacut takoh awai meuuléh deungon putôh koh, wajéb percepat. Maka jika perlahan ia seseorang, nyan ta'anna bék ta'ni tu. Ada kelak teuneubuk ka'ni. Maka jika perlahan ia seseorang ketika gohlom tamam koh ka hareukat mazboh, haram ianya buruan karena taksirnya. Nyoe hana meucéh buruan, ah. Hana, ah? Binatang laju. Karena taksirnya seseorang. Dan keluar dengan qata oleh khatab. Hana koh. Peue cit? Taleuet keupala laju. Tamat bak ulée manok tatrang ka putôh. Ha. Nyan kon koh. Peue cit? Tran. Hanjeuet. Tatran ulée deungon umpama bundukah, ngon pusu, ngon beudé, tatakat bak ulée putôh, nyan kon qata. Li'annahu fi ma'nal peue? Khalqi. Ci kalon kamoe nyan. Sang kon makna nyang biasa, makna luar biasa. Hai khalqi, peugét, khuluqi, akhlak, sapeue han item keunan. Dan keluar dengan qadara alaihi. Nyan cara sie bunoe likot meunyoe binatang dapat dikuasai oleh lainnya. Wa qad marra, ka lheueh bunoe buruan, adakala nat binatang seuiek ka kleuet. Dan keluar dengan kulli dzalik, beuabéh putôh maréh dan halqum oleh ba'd dzalik. Dan sampai binatang kepada harkat mazboh. Ikoh bacut ka mazboh laju. Tsumma quti'al baqi, nyan geukoh bacut teuk, nyang hana habéh putôh lom. Fala yahillu, maka hana haleue. Nyan surah dua geukoh. Koh phon bacut ka muléh. Berarti maté jih gohlom sempurna koh, jak koh sigoe teuk. Nyan hana haleue. Maka dimaklumkan bahwa sesungguhnya pekerjaan mudaratlah kekal sedikit daripada salah satu keduanya. Hana habéh putôh maréh dan halqum. Beuôk mantong tinggai mudarat. Makna mudarat, hana haleue. Wéh, peugah, hana meuri leumoh lôn keu ureuëng teumeuti. Peue meularat-meularat. Makna meudarat hana haleue. Sobek. Nyan keuh. Nyan na teujalok tu. Sobek makna. Hana meusoe. Nyang bèk soe. Peurenyah. Tulo BO, tatran laju bak ulèe nyan keu kata peurenyah. Tapeurenyah, takue, tulo. Hana haleue. Geuyue koh tapeurenyah. Illa. Nyoe illa, la. La yadurru jildah allati fauqahuma. Kulit nyang di ateueh mareh dan hal, ya, ilôn hana teupeue, na kulit. Kulit lipéh. Kulit lipéh. Meusarong mareh. Meusarong halkum deungon kulit lipéh. Nyang kulit nyan tinggai hana putôh. Hana putôh rot. Bèk rot geurok-rok, rot likot. Nyoe rot geurok-rok, karab abéh hari putôh, hana putôh teupeugah, hana mungken. Nyoe kan? Nyang rot yub beh tinggai. Dan peue, wa fi kalami ghairi wahidin ay tafri'an ala ma qalahul imam. Wa fi? Na waw. Ho tu. Ana, ho, dah pikir. Dan sabit pada kalam kon sidroe ureuëng, artinya geupeugah nyan ilée, karena tafri' di ateueh barang nyang geukheun akan barang oleh imam, seperti barang yang dianya barang itu zahir, itu bahwa sungguh siman yang menyembelih ia nyaman dengan kai, kai ngon tukat-tukat breueh di rumoh. Tumpul, si tumpul. Nyoe bahasa Indonesia tumpul? Na, pikir lôn hana. Pikir bahasa Aceh mantong. Tumpul. Oh, tumpul laén, tumpul. Maka memutuskan ianya si kal nyan ba'at al-wajib. Ya wajib bunoe teuh mareh dan halkum beuputôh mandum. Karena sikin tumpôi putôh teuk hana mandum. Kemudian adrakahu fauran akhira Fatimah, ya. Fa atamahu. Ka lheueh putôh ba'at wajib, ka iplueng. Kemudian memperdapat akannya binatang segera oleh orang yang lain, maka dipersempurna ia akan sie dengan sikin yang lain sebelum geurafa lé ureuëng pertama akan tangannya, halal ia. Nyan ka gét. Kiban kejadian. Bék lheueh, hana jadeh lheueh bunoe, bak peugah lheueh ka salah. Sidroe ureuëng geuseumeusé deungon sikin tumpôi, ka putôh ladôm ata wajéb, mareh dan halkum. Lheueh nyan trok ureuëng laén, geupeuduek aju sikin geuh nyan nyang tajam. Maka putôhlah mareh dan halkum. Ureuëng phon barô jeuet geupeuôt sikin tumpôi geuh nyan, óh lheueh geupeuduek sikin ureuëng keudua. Nyang ka lheueh. Berarti jeuet nyan dua droe ureuëng sie barô sempurna sie. Tapi bék paseue, bék paseue bu meusambong. Bersamaan adakah diperdapatkan hayah mustaqirah ketika syuruk tsani ataupun tidak? Bék takalon-kalon udeb pu watée geutamong teungku nyang keudua sikin tajam bunoe. Mustaqirah atau maksboh, sama hukum, sama hukum. Dan nyan bunoe ramé geuh kalam kon sidroe ureuëng. Dan pada kalam ba'at mereka itu na ladôm bahwa sungguh pekerjaan jikalau dirafa' ia akan tangannya karena melawannya binatang, maka diulang ia akan sikin. Nyan makna rafa' jaroe, rafa' sikin. Keu nyan, di meulawan brat that mubeuo tiek sikin, nyan geupeuduek lom, hana treb. Wa atamma, geupeusempurna seumeusie, halal pula. Nyoe penting that, ha. Sabab le that keujadian di lapangan. Bunoe hana beubeuet, tapi tumpôi. Geusambong lé ureuëng laén deungon sikin tajam. Jeuet. Nyoe hana ureuëng laén sidroe geuh. Mubeuet sikin kareuna meulawan binatang. Bék treb. Nyang bék treb pih, nyan masalah sabe teuk. Meukheun-kheun laju, meukheun-kheun laju inan hana treb. Meupeukarat-peukarat. Ya? Ho ka. Geupeuduek lom. Putôh. Haleue. Dan hana mantong ata nyan sianyoe dikeue kheun ba'at mereka itu ulama, jikalau dikoh akan ba'at, nyan kan kamoe meutoh nyan, atau bunoe, ata nyang wajéb koh mandum, mareh dan halkum. Sikhan barô putôh. Soe nyang koh phon, siman nyang hareuem peunyeumbeulihan nyaman, lagée wasani atau sabuek. Wasani pura seumah patong. Awaknyan koh ba'at atau droe geuh raja uteuen. Siteungoh barô putôh mareh dan halkum. Maka keukallah hayah mustaqirrah. Mantong udeb normal, cuma takue ka luka. Maka jikoh akan ketinggalan mareh dan halkum seluruhnya oleh orang yang halal penyembelihannya. Halla jaweueb. Kamoe kongsi sie. Si hana haleue seuparoh, si haleue syarat beumantong hayah mustaqirah watée dikeureuja awak phon, rimueng atau ureuëng. Li'anna hadza imma mufarra' ala muqabil kalam imam, wa imma likauni sabi' muharraman. Fa awwalul dzibhi min ibtida'il baqi, fashturital hayah mustaqirrah indah. Pakon haleue beukongsi bak sie bunoe antara ureuëng hareuem sie deungon ureuëng haleue sie. Karena ini keujadian adakala geutafriq di ateueh mukabil kalam imam. Meunyoe kalam imam bunoe hanjeuet, geutafriq di ateueh mukabil, na ék teutap lé, teutap geudong dan na likot. Kon tapeucaya keu Ibnu Hajar kan? Na likot. Ndeuh pih gura that zaman talung. Igop deuh, ilong andeuh. Dan adakala karena keadaan sabe' buet wasani atau buet sabuek diharamkan. Meunyoe ét buet jih mantong hana haleue tapajoh. Maka bermula awal sembelih yang geukira daripada permulaan nyang baki keureuja ureuëng keudua. Nyan hinan awai sembelih kon bunoe. Maka disyaratkan hayah mustaqirah ketikanya ibtida si baki, ya. Dan ini muktamad. Dan demikian kheun sebahagian ulama lom, nyoe masalah laén lom, sangat penting nyoe. Kejadian sabe di lapangan. Lau rafa'a yadahu, jikalau diangkat ianya seseorang akan tangan. Nyang meukeusut hinoe tangan nyang na mat sikin. Teuntée watée geuangkat tangan mubeuet sikin-sikin. Keucuali angkat tangan jaweueb saleuem. Nyan sikin tinggai bak sot. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sikin hana geubeuet, takot yo ureuëng jih. Kemudian geuperiwang lom akan tangan hana haleue. Maka haba nyang hana haleue nyoe adakala ditafriqkan ateueh demikian langsung kata imam, bukan mukabil atau dipertanggungkan di ateueh barang apabila mengulangi ia seseorang akan sikin kon ateueh fur. Nyan kalon. Haba nyang hana haleue kon mutlak. Kemungkinan dua, tafriq di ateueh imam atau hana segera. Karena bunoe syarat, watée geusie kali kedua harus segera. Nyan pih hana teupat lé dikeue di. Ya, ittirab, ya. Geurafa tangan karena ittirab, a'adaha fauran. Nyoe hinoe nyang peugah hana haleue, hana fur. Maka hana haleue. Dan mendukung akan dianya peutanggong, ifta kon sidroe ulama, pada barang jikalau mubaliklah oleh sikinnya. Allah polong. Meunyoe terangkat, nyan meupisah daripada mazbah. Meunyoe mubalek, mantong hinan, teutapi kon ngon mata sikin meurok-rok, ngon rueng. Nah, bisa diterima? Peue han bisa? Bunoe rafa'a ka meupisah. Nyoe mantong sikin, tapi ngon rueng. Bak meulawan-lawan limoe ka geurok-rok, tapi ngon inqalabat, meukeulibot. Faraddaha, geupeuulang lom sikin segera, bahwa sungguhnya binatang itu halal ia. Dan mendukung akannya oleh ba'duhum, bi annan nahra urfan at-tu'nu fir raqabah. Memperkuat akan dianya haleue oleh ba'duhum dengan bahwa sungguh kata-kata nahar pada uruf, top pada takue. Dzibhu laén lom, meunyoe nahar top. Fa yaqa'u fi wastil hulqum, maka jatuh top bak teungoh-teungoh hulqum. Wa hina idzin yaqta'un nahir janiba, tsumma yarji'u lil akhari fa yaqta'uhu. Dan ketika ka jitop bak teungoh-teungoh hulqum, jikoh oleh si nahir, nyang ureuëng top, akan dua boh sisi. Kemudian kembali ia bagi sisi yang lain, maka ikoh ia si nahir akan dengan sisi yang lain. Nyang paih beuna silang dikira. Silang nyang lagée hulqum, bék silang sare. Silang nyang keunan ya, nyang urat-urat. Tatop tu, top kan doa, lagée nyoe top. Meunyoe dzibhu bunoe, meunoe. Nyoe meunoe kan beraturan putus di atas sampai ke bawah. Meunyoe meunoe. Meunyoe top, bak teungoh-teungoh. Top bak teungoh-teungoh. Berarti nyang ka putôh rot ateueh. Diyueb geuniréng, geuniréng mantong tinggai. Nyan dikeureuja teuk lheueh jitop nyan, ipeuhabéh geuniréng rot déh, ipeuhabéh geuniréng rot noe, oh nyan uyueb. Empat kali keureuja. Meunyoe cara top. Tapi halal. Nyan meunyoe geukaji dengan kata-kata nahru. Ulang, ya, peugah haleue laju gohlom, ya. Hana. Hana peugah, tak peugah tanyoe pun ada. Nahar pada uruf, top pada takue. Maka jatuh top bak teungoh-teungoh hulqum. Dan ketika itu, kon gohlom abéh, kon geusyarat payah peuabéh, baru ikoh lé si nahir akan dua boh sisi hulqum bunoe, kemudian kembali ia bagi sisi yang lain. Keunyoe peuet, top phon, koh sisi saboh, keudua, sisi saboh teuk, keulhée, ihuyueb, peuet goe keureuja. Ka habéh nyan. Hana geupeugah haleue. Hai meundukung ata di likot. Di likot ka lheueh na haleue, geupeue peugah keunoe lom. Wa marra, nyoe geupeugah cit ata ka lheueh. Hana peue-peue meunyoe dalam syarah, nyang hanjeuet ata ka lheueh meuulang-ulang dalam matan. Bahwa sungguh aneuk lam pruet haleue ia dengan sembelih maknya. Apabila teubiet bak nyan aneuk, ka cunggok u luwa dimita udara segar, ék pike dalam kurong that. Tasie teuk ma jih, aneuk ka icunggok ulée atau ka iglueng-glueng ngon gaki, ka teusuak gaki u luwa. Wa in kana fihi hayah musakirah. Walaupun ada pada aneuk itu hayah musakirah. Hana payah sie lé. Teuga mantong iplueng-plueng aneuk. Ka keuh tapreh maté mantong. Hana payah sie. Cuman meunyoe peureulée jak tagun laju nyan, tapeumaté kon tasie, ya. Tapeumaté takhok ngon uga juga je cit. Wallahu alam. Hana faslun ukeue ka? Hana. Bèk salah piôh deh. Tapiôh inan blah deh ka faslun. اللهم صل وسلم على نبينا محمد عليه السلام صلاة تدوم وتهدى إليه مر الليالي وطول الدوام. الله.